jõudu ja edu meie Eesti Vabariigile. Õnne ja kohjumist kallile kodulinnale ja õnne ja edud meile kõigile. Elagu Eesti Vabariik! Head sõbrad, natukene kauem kui 30 aastat tagasi, 1988. aasta suvel, leppisid tartlased kokku, et siin, tähetornis, hakkab lehvima Eesti sinimustvalge rahvus- ja riigilipp. Ja nõnda on see kõik need aastakümned olnud ja meie tööde ja tegemiste mõõt ja siht on selles, et nõnda oleks igavesti. Rõõmsad Eesti Vabariigi sai esimest sünnipäeva. Elagu Eesti, elagu Tartu!